Yesu nashimwe. Tugiye kubandanya n'umunsi tuba turirimba indirimbo y'ijana 34 mbere yuko twumva ijambo ry'Imana. Kaze turirimbane ino ndirimbo. Yesu yavukiye i Betelehemu, bamuryamika mu bwato bw'inka, n'umunyembabazi nyinshi cane, n'umukunzi wacu. Umva uko yadukunze, umva uko yadukunze, nyembabazi nyinshi cane, n'umukunzi wacu. Yesu yancunguriye ku giti, kandi abohora umutima wanje. Nyarukundo runtangaza, nije yapfiriye, nijewe yapfiriye, nijewe yapfiriye, n'umunyarukundo runtangaza, nije yapfiriye. Abazimiye arabarondera, abahamagara adahumeka, mwumva ijwi ryiwe mw'abanyavyaha, arabahamagara, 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 mwumva ijwi ryiwe mw'abanyavyaha, arabahamagara. Abacunguwe n'urwo rukundo, ntidusubire mu bicumuro, uwamana navyo ntiyokizwa, aduha kunesha, aduha kubinesha, aduha kubinesha, uwamana n'ivyaha ntakizwa, aduha kunesha. Yesu azogaruka tujaniwe, gumane nawe iminsi yose, kuko yabisezeranye natwe, agira agaruke. Azogaruka vuba, azogaruka vuba, kuko yabisezeranye natwe, gira agaruke. Azogaruka vuba, azogaruka vuba, kuko yabisezeranye natwe, agira agaruke. Yesu nashimwe cane. Umuririmbyi yaririmbye neza, ariko uravuga ngo umva urukundo Yesu yadukunze, umva uko yadukunze, ni umunyembabazi nyinshi cane, ni umukunzi wacu. Yesu n'umukunzi wacu, ni umunyarukundo ruhebuje. Yesu aguharira ivyaha kandi agakubarira ngo wakoze ibi n'ibi n'ibi. Ntasubira kubikwibutsa, ntasubira kubikwibutsa akubwire ngo wakoze ibi n'ibi n'ibi. Imana yacu ni Imana y'urukundo. Umwana w'umuntu yakwama abigucurira, umwana w'umuntu yakwama kubarira ngo nagukoreye ibi n'ibi n'ibi, umwana w'umuntu yakubwira ngo wakoze ibi n'ibi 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 n'ibi, ariko Imana yoyo irakubabarira ngo ndakubabariye.
ntizosubira kukwibutsa ngo uri umugabo nubwo wakora ibindi rizakora ngo kandi wowe umukora ibyaha oya utwaye n'umutima uciye bugufi ukavuga ngo mbabarira Imana ugaruka ufite umutima ukeye ugaruka ufite umutima utuje kuko yamiteza amaboko ikwakira ntabwo Imana imeze nk'abana b'abantu ni jewe yapfiriye ni umunyarukundo rutangaza ni jewe yapfiriye mwe data ndaguba kuba mu rukundo rw'umwami wacu Yesu Kristo igihe yadupfiriye Golgotha ku musaraba ntabwo yigeze atoranya ntabwo yavuze ngo reka mpfire abatunzi reka mpfire abanyacubahiro yapfiriye buri muntu yaba umukene yaba umworo yaba umutunzi yaba umukire yaba umunyacubahiro yaba usuzuguritse yaba uwo hasi yaba ikimuga yaba ukomeye Imana yapfiriye buri muntu wese niyo mpamvu ni Imana y'urukundo itigera isuzugurana ntizofata ngo uzosanga umuntu mutoya cyane yamukuye hasi musize hejuru usanga umuntu yari mukuru hejuru imusize hasi Imana yacu ntito haleluya Imana yacu ntirobanura ku butoni ariko Imana yacu ikora nk'Imana nyene niyo mpamvu uwayihaye umutima wiwe umutima wawe wuhaye Imana ukayegera ugahagarara ugaca bugufi ugasaba Imana imbabazi ukayegera Imana izakwegerana igufitiye urukundo ntabwo ifite uruheyiheyi ntabwo ifite rwa rukundo nk'urw'abantu uyu munsi avuga ngo ndabukunze ejo yakwica canke uyu munsi yakubarira ngo nahukunze cyangwa muri ko muragara muryohewe ariko ugasanga umwanya arakugambaniye Imana yacu n'urukundo koko none hano umuririmbyi arongera aririmba avuga ngo wazoduha kubinesha n'ibyaha bitugora n'ibyaha bitwizingirako ibi byaha bitubuza gutera imbere mu buryo bw'imwemu ibi byaha bitubuza kwisanga izo biduha kubinesha niwumva umutima wawe ushaka kunesha ibyaha Imana izobiguha kubinesha Imana izobiguha kubinesha hano umuririmbyi arongera aravuga ngo ngo Yesu azogaruka tujane iwe ngo tugumane nawe iminsi yose nkuko yabisezeranye natwe agira garuke mwe data Yesu agira garuke nimba utarabona aho igihe kirangiye Yesu agiye kugaruka kandi atari kera kandi Yesu agiye kugaruka vuba igihe nta gihe gisigaye ibintu bimenyetso byose Imana yavuze byinshi ko biraseruka mu gihe Imana yavuze ko Yesu yaravuze ko hazoza bita Yesu kandi muko murabibona hazoza bigira bavugishwa hazoza bavuga ngo nimuze ndabereke yo Yesu ari ngo niko bimeze muri kino gihe rero ndababwiza ukuri umuntu agisamara mu vyisi urasamarira ubusa ariko ndabwira ko Yesu ari amen Yesu ari mu nzu ariko aragaruka abizeye Imana iraze haleluya abizeye Imana ije gutwara abizeye Imana ije kubatabara Imana ije kubabohora Imana ije kubakiza abariza amarira Imana yaje kuyabahoza yego nukura bagize agasuzugo Imana yaje kubakurako wewe wumva